Yella wanda tiɣri a deg yisem tettuɣal d w neɣ u. Am akka d-nufa deg umezwaru, deg umedya-agi, adfel yuɣal d udfel. Mi ara yili ayagi, tiɣri ayagi tuɣal d w neɣ d u, amedya, am akka d-nini amɣar. Meqqer umɣar, neɣ meqqer wemɣar. Wemɣar. Addad amaruz n amɣar d wemɣar. Afus. Addad amaruz-ines, d-nini ilha ufus. Twalam? Ufus, mačči ilha afus. Ufus d addad amaruz n afus. Wemɣar d addad amaruz n amɣar. Dagi, d sin imedyaten anda a-nni, tiɣri tamezwarut, tuɣal d u neɣ tuɣal d w. Tagnit nniḍen anda daɣenni, a yettuɣal d e neɣ iɣelli. A-nni, tiɣri-nni tamezwarut deg yisem, a, tettuɣal d e, d azgen-aɣri neɣ d ilem, neɣ tɣelli maḍi. Deg umedya, ma d-iniɣ tamɣart. Ma ddmeɣ-d awal meqqret, temɣart. Twalam? Tamɣart yuɣal temɣart. Tameṭṭut. Telha tmeṭṭut. Neqra telha tameṭṭut. Telha tmeṭṭut. Twalam? A-nni n ta teɣli. Tiɣri-nni tamezwarut a teɣli. Tmeṭṭut. Di temɣart tuɣal d e. Amedya nniḍen daɣenni, tagnit nniḍen, s tmerna n iy, awal neɣ isem, addad amaruz-ines, ad s-nernu iy. Amedya, iɣi. Semmeḍ yiɣi. Twalam? Iɣi yuɣal d yiɣi. Nerna-as iy. Neɣ iles. Qessiḥ yiles. Twalam? Iles yuɣal d yiles s tmerna n iy-agi. Tagnit nniḍen daɣenni, anda i yettuɣal d y. I tazwart, neɣ tiɣri tamezwarut deg yisem, tettuɣal d y. Deg umedya, imɣaren. Imɣaren, meqqrit neɣ meqqren yemɣaren. Twalam? Meqqren yemɣaren. Ur d-nerra, ur d-nezmir ad d-nini meqqrit imɣaren. Neɣ meqqren imɣaren. Meqqrit neɣ meqqren yemɣaren. Twalam? Imɣaren yuɣal d yemɣaren. Tigad-agi d tignatin n wayen i nrennu i wawal neɣ i yisem akken ad naf, akken ad yaru deg waddad amaruz-ines. Am akken i t-id-smektiɣ, ma yella yeḍfer amyag-is, ma yella yeḍfer tanzeɣt, neɣ yeḍfer amḍan. Tignatin-agi ideg yettuɣal d addad amaruz. Tamawin, ad wen-d-fkeɣ snat tamawin timeqqranin. Ma fkeɣ-d amedya, awal n axxam, addad amaruz-ines d acu-t? La wen-selleɣ, ad d-teqqarem, ad selleɣ axxam, ilaq ad d-nini d acu-t? Ad nessexdem s tenzeɣt. Ma d-iniɣ yuli ɣef uxxam, ɣef uxxam. Yella deg uxxam. Twalam tanzeɣt-agi ɣef akked deg? Yella ɣef uxxam, yella deg uxxam. Aman n wexxam, neɣ deg uxxam, neɣ n wexxam. Twalam dagi talɣiwin-agi umi nesla akkagi? Deg uxxam, n wexxam, f uxxam. Anwi i iṣeḥḥan deg-s gar-awen yid-i? Amek i ilaq ad naru addad amaruz-agi n yisem-agi? Llant snat tfukal i s tzemrem ad tarum, ad tafem amek i ilaq ad yaru waddad amaruz n yisem. Tamezwarut, ad s-nernu Neɣ ad s-nezwer. Tanzeɣt s, s-agi n tallalt. Yewwet-it s ufus. Yenna-yas s yimi. S n tallalt. Mačči s-nni s axxam, ɣer umkan. S n tallalt. Neɣ nnig. Ma nessexdem tanzeɣt daɣen-nni, nnig. Deg umedya, yemmeslay s wemɣar, twalam? S wemɣar. S udfel neɣ s udfel. S yiccer. Twalam? Dagi ulac w-nni neɣ g neɣ tamsertit. Ayen umi qqaren tamsertit, nemmeslay-d yakan fell-as. Ur tettili temsertit-agi, ladɣa ad d-yeffeɣ wawal, yisem, ad d-yeffeɣ yisem-nni deg waddad amaruz-ines, am wakken i ilaq ad yaru. Hata tagi d tafukelt tamezwarut. Tafukelt tis snat, nemmeslay-d fell-as nnig iwsawen-agi, mi ara nezwer amyag. Yenna wemɣar. Tenna tmeṭṭut. Hatan tafukelt tis snat. Ad nernu ad nezwer amyag, neɣ ad nezwer tanzeɣt nnig akked s. Nnig neɣ s, yiwet deg-sent, s-nni n tallalt. Xaṭer s n ɣer ur tettbeddil ara isem, iruḥ s axxam. Mačči deg waddad amaruz-ines i yella. D addad ilelli, s axxam, iruḥ ɣer tmurt, ala, iruḥ s axxam, iruḥ s aḍeggal, twalam? Ur ibeddel ara yisem. Mṣeḥ, s n tallalt, s ufus, s yimi, s wemɣar, s wawal. Wagi, addad amaruz iban-d. Tagi tafukelt tamezwarut. Amedya ara wen-d-fkeɣ akka dagi, tawinest neɣ tafyirt, ma d-iniɣ tturaren warrac s wedfel. Cfut kan ɣef tagi. Tturaren d amyag, warrac, mačči tturaren arrac, tturaren warrac, twalam, w-nni yeffeɣ-d addad amaruz-agi-ines. S wedfel neɣ s udfel. Twalam? Tanzeɣt, yesḍfer-itt-id waddad amaruz n yisem, neɣ amyag, yeḍfer-it-id daɣen waddad amaruz n yisem. Tamawt tis snat, llan yismawen ur nettbeddil ara, ama addad amaruz, ama addad ilelli, yiwen-nsen. Deg umedya, tayri, sser, igenni, ttejra, tasa, tala, fad, medden, laẓ, taddart, tudrin, tuddar, tidet, imɣaren, imḍanen am yiwen, sin, kraḍ, kuẓ, semmus, seddis, neɣ wigad-agi n teqbaylit-agi n wass-agi, yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, ur ttbeddilen ara. Ha-t-an amek. Tanemmirt-nwen. Tamsirt-agi n umaruz tekfa dagi. Ssarameɣ teɛjeb-awen. Ar tikkelt nniḍen.